Күн сиригер саамы күндү тапталлах күн күбе ийелерин, эягас эбелерин тапталлах кергенин Антонина Николаевна Гагаринаны сеттоон саахын томтотчу тоолар үйрүлөх күнүнен ийен коён туран этийтик истинник агырделилер таптыр жана. Күн жыл өксүүнүн билинмекке, ылжыр кыржыр дени аксыбакка, эдерди эрчимненен сергектик туттан каптан, чыгыз жынын сылас тапталынан кынаттанан, мелжи үйрө көтө сырыт, угун үйеленден үтөөнү түстүүлөр, оголоро сиеннере, кос сиеннере кергене. Иелах агаларын, эбелерин, эхелерин, Мария Васильевна, Василий Николаевич Поповтары, сүрехтерин санааларын бирге холбон, же оттеринен ыл болан бир баачолор буттары быйыл отыйын 18 күнүгер биэхэн сылын туларынан, ис сүрехтериттен агадделийлер бастың баға санааларын анырлар. Күнді жоммут, кракер дәкпететтен олох туға оғылор тустары дейін үләттен илігітен арарбакка, сүрекке теди сылағын анан, кей харон ордугут олох кең артыгар атардыгыт. Аны сеннер бит әтенге сырыттыннар, жоллох оғы састаннынар дейін тоқ бар үтіе санағытын, күйіскүтін оққытын кенелерге аныгыт. Тапталгыт кыхамнегыт үтіе үрдікке тақы егіт ехін барға мақталбытын тердебіт. Эхиеха, саамай күнді жоммутугар. Дорубай болуң бе-бегіт сыла сымнаға сыхыңғытығар беге итілліпіт есті әқтір тапталбытығар ұтықталбытығар ұйдаран ұғын-ұғын үйеләнің ден тоқ бар бар үшігей аныңлар күстара күтуеттірі онна сиендері.
күнді оғоларын, улахан обайдарын, амарак ағаларын, эйагас эхелерин, Панфил Панфилович Акимовы, үрүн түүнү бүрүммөт, үкер куяс күннердәк, заман сайын бөтүрүп күнүн көрсө, үбүлөйдәк 6-15 саахан толбутунан этийтик истиңник эгардалиллер онна букурдук этеллер. Күн сиригер бар бары керени, сырдыгы, үтүүнү ырааһы багарабыт. Биге жугас жанум, оголорум, сеннерин сыласыгымыт, тапталбыт, эйгин өрүү угуттуу, сүргәгин көтөгө сырыттынардан, сүрәгай сыпсылас ийинен, тапталынан толорор эхрактыллары этеллер, ийете агата кергене бир көтөрөбүттере оголоро сеннере. Бүлі ұлығын бұрғын нәйліген ұлықтығы Игнатия Фанасевич Каратаевы үбілөйдді қалтуын саған тұлбұтынан үйерен тұран әғадді дейілдер күн сірін бары кәретін кене қанылылар. Бағаравыт бары кәрені үшігейі ұстал күрдік дұрубияны, санабытың сатана нестен, ұлсыбытың ұпса нестен, ұйгы бұян ұлықтығын чеген чәбдік бұл, жол сорғы аргыстастын дейін кәрені кәрі дейілдер кергене оғылыры сиемнере аймақ біле жоно. Сайда